Ngasigi hiram asidi nangna pulda irpa matamda nangi mit aduna nganglakliba karigino madugi maramsi miyoi ayambana haibada maduda mahik hatnanaba sinnariba chlorine hariba element asinani haini adubu tasengnamak nangna mit nganglibadudi hairiba chlorine asina maram oraga ngangba natte haibasini mayamna khangadoribasi hairiba chlorine asidi nangi pul aduda mahik hatnanaba disinfectant oina sinaba khaktani hairiba chlorine asina nangi mahik singdu hatkhraga nangi ising adubu mahik matai sendraba ama belibani tasengnamak nangi mit ngangliba adudi ising aduda nangi haksangdagi thorakpa mahigi sarup sing adunani haibadi nangi yung amasung humang adunani hairiba yung amasung humang asida yauriba urea na singba nitrogen ki compound kaya ama yauri masigi urea asina ngasaigi mahik hatpada siznariba chlorine aduga thengainarga chloramines kowa compound ama semlai hairiba chloramines asina nuaitaba hakatsaba mit ngangmana singba kaya si thohlai masigi matakta hairiba chloramines asi isingdagi manil oinasu paithorai aduna ekoina toina masigi manil asi honjillabadi lok khuba asthma natraga atopa laina kaya amsu polai maram aduna masibu koknanaba pambeidi toina sengdokpa asini masina chloramines sembagi chang asi hangadoribani natrabadi chloramines asina maram oraga haikriba laina kaya asi olnabagi masak ama orgadoribani mayamda kanabirabadi atopa miyamgi nakongda soidana yawanbiyu